Nagpa-practice it iya tita hin sayaw. So, ini akon anak, may naiisip na liwat na kalokohan. So, it iya bubuhaton, sasamukon it iya tita. Ano na niya, bukuran niya. So, pupugngan talaga it iya tita. Kay magsasamok-samok iton. Iton kasi na akon anak, lulunot pa usahon. Kon may mga music, makadto gud to niya. Bis ano nimo ni pag-harayo ha iya, mabalik lagi iya. Ala, di ka gud nila matuhay. Kita, ah. Sige gud iya hiling. Ginbalik na it iya tita nga diha kwarto nam. So, kita, ano gud, di gud iya kuan, masugot na diri gud iya magsamok-samok didto. Mamiling gud to niya hin paraan, o, adto na. Nakagawas na. Nangatawa gud ak ini ha iya. Kita. Na, waray nim katuhayan to dida, RJ. Pagpulid ka pa dida. Gud ton maturon. Waray gud dinhi ako, anak. Titinuyaw ka la ton, RJ. Oh. Bumalik lagi, yap. Inkadto na to niya sa laog, trapikan na. Pero kita, ako na to buhaton. Madiskarte ini. Oho. Simnuot. Hala. Papabay-an ko na la iton nga bata. Oho. Kay bis ako, dito mapapugong ha akon. Mamiling lagi to nim paraan, makalusot. Tinayaw it iya tita. Bisto nim anhon, dito mapadara. Maaram niya, nagtitinuyaw ka. Kulat kapuyon. Sige, Kil, duruya la. Samoy!